In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibi laudare Dei. Ad eum glorificatio conductam meam. Illicam ideo deus sine causa mea misentem non sanctum homini iniquitosa erube me. Quia tu es deus fortitudo mea, quare me repudisti et quare testis incedo, nemo fugi me inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, esse me dirux et alta lux, in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei ad beatificatio ventutam meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare agis anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam adhuc confitebor illi salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad eum beatificatio ventutam meam. Ad salvum nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor divinitatem, beatae Mariae semper Virgini, beatum Michaelim Archangelum, beati Didymos et sancti Apostolis Petro et Paulo, nobis et sanctos sancti peccavi meorum. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Iuridam Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes et sanctos vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur plenipotens Deus, remissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis considerationem, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur omnipotens Deus, et remissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum faciat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, qui conversos vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tunda nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Statuit eī Dominus testamentum pacis et principem fecit eum hospitali sacerdoti ad in aeternum. Memento, Domine, David et omnes mansuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Statuit eī Dominus testamentum pacis et principem fecit eum hospitali sacerdoti ad in aeternum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Domine File unigenite Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suffige deprecandam nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus es Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Dac vobis omnipotens Deus, ut beati Adalberti confessores tuaeque pontificis venerans solemnitas et devotionem nobis orget ad salutem. Per labor nostris Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui nos beati Pauli confessores et tua nova solemnitate aedificas, concede propitius ut cuius natalicia colimus, etiam actiones imitemur. Intercessio nos quaesumus, Domine, beati Mauri abbatis commendet, ut quod nostris meritis non delemus, eius patrocinium assequamur. Per labor nostris Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Sapientiae. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo, et inventus est iustus et in tempore iracundiae factus est reconciliatio. Non est inventus in misericordia, qui conservavit legem exigensi. Ideo iure orandae fecit deum Dominus crescere in plebem suam. Benedictionem omnium gentium dederit illi, et testamentum suum confirmavit super caput eius. Annovit eum in benedictionibus suis, et conservavit illi misericordiam suam. et in viri gratiam coram oculis Domini. Magnificavit eum in conspectu Dei, et dedit illi coronam gloriae. Statuit illi testamentum aeternum, et dedit illi sacerdotium magnum, et beatificavit illum in gloria. Fungi sacerdotes et habere laudem in nomine ipsius, et offere illi incensum dignum in odorem sanctitatis. Deo gratias. Ecce sacerdos magnus qui in diebus spectaculo Deo. Non est inventus similis illi qui conservavit legem exercit. Alleluia, alleluia. Tu es sacerdos in aeternum, secundum modum Melchisedec. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit in discipulis suis parabolam haec: Homo peregrine proficiens vocavit servos suos et addidit illis bona sua. Et uni dedit 5 talenta, et alii 8, 2, alii vero unum, unicuique secundum propriam aptitudinem, et profectus est statim. Habiit autem qui 5 talenta acceperat et operatus est in eis, et lucratus est alia quinque. Similiter et qui duo acceperat lucratus est alia duo. Et qui autem unum acceperat habiens fodit in terram et abscondit pecuniam domini sui. Post multum vero temporis venit dominus servorum illorum et posuit rationem cum eis. Et accedens qui 5 talenta acceperat, obtulit alia 5 talenta dicens: Domine, 5 talenta dedisti mihi, ecce alia quinque superlucratus sum. Ait illi dominus eius: Ecce, serve bone et fidelis, quia super poca fuisti fidelis, super multa te constituam. Intra in gaudium domini tui. Accessit autem et qui 2 talenta acceperat et ait: Domine, 2 talenta dedisti mihi, ecce alia duo lucratus sum. Ait illi dominus eius: Ecce, serve bone et fidelis, quia super poca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium domini tui. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Inveni David servum meum, et oleo sancto meo unxi eum. Manus enim mea auxiliabitur ei, et brachium meum confortabit eum. Orate, fratres. Suscipiar Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Benedicamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et gratias agere, Domine, Sancte Patri omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes et tremunt potestates caeli, etiam qui virtutes ac beata Seraphim voce exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces et mythico vias deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Requiescant peccatoribus. Nunc et omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis et salutaribus mundi et divina institutione formati eamus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nos audiens. Domine nos audiens. Domine nos audiens. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi, nimis consideratione verbum et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad bonum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericordios Deus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui trahit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Fidelis servus et pudens, quem constituit Dominus super familiam suam, ut det illis in tempore illis mensuram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praesta quaesu, omnipotens Deus, ut de perceptis muneribus beatae exhibentes, intercedente beato Adalberto confessore tuo pontifice, beneficia potiora sumamus, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Refecti scibo potuisse caeleste Deus noster, te supplices exoramus, ut in cuius haec oratione percipimus, eius mundiamur et pecibus. Protegat nos, Domine, cum tui perceptione sacramenti beatus Maurus Abbas pro nobis intercedendo, ut et conversationis eius experiamur eximia, et intercessionis percipiamur suffragia. Per Dominum Christus Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homo inter Deo cum Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium perhiberet lumine, ut crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium perhiberet lumine. Ille erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, mundi non cognovit. In propria venit, et sua non reciperunt. Quot quoque reciperunt, deam dedit eis potestas filii Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, quae non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, quam Unigeniti Patris, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo, spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refulgens nostrum et virtus, prope reclamantem propitiis respice, et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Dei Genitrice Maria cum beato tuo Ioseph, eius sponso, ac beatis apostolis tuis Petro et Paulo et fidelibus sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate, exaltatione sanctae Mater Ecclesiae praecipit, diffundimus. Misericordes benignae exaudi, per Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte, unice Arcangele, defende in praedio contra quisquam insidias diabolica perdidium. Impretere Deos supplices deprecamur, quia propitiatis Satanae nos, quis nos malignos, qui perditionem animam perveniunt in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis.